Tubashimire ko muzindutse murumviriza ijwi rya Amerika. Radio ijwi rya Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Burundi mutwumva ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 25, 31 na 41. Mu Rwanda tukaba kuri FM 104 n'ibice bitatu, i Kigali na FM 93 n'ibice bitatu i Karongi. Muri Uganda ni kuri Voice of Muhabura kuri FM 88 n'ibice 9 i Kisoro. Ikaze makuru ya mbere ya kino gitondo mwateguriwe mukamugiye gushikirizwa na Diane Ninahazwe. Muri Republika Demokarasi ya Kongo benshi mu banyagihugu bari barahungiye mu makambi y'abateshejwe izabo ari Goma baratahutse, bake basigaye babuzwa n'iki gutahuka. Naturutse aho bitaga Ingungu muri Ufamandu ya mbere, za Remeka, za Gatoyi, yo hari imirwano rwose. Niyo mpamvu ntasubirayo bitewe n'uko hari imirwano, nta mutekano guhari. Aba ni bamwe mu banyagihugu bahungiye mu makambi y'abateshejwe izabo Igoma muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Aha muri Amerika umuntu umwe mu bagera ku 120 bamaze kumenyekana ko banduye ingwara y'agasama yitavye Imana. Naho mu ya politiki nyene muri Amerika, President Donald Trump yaraye akoranije inama y'abashikiranganje bose. Niyo nama ya mbere akoresheje kuva arahirira manda yiwe ya kabiri. Sangwa ikaze mwidonido yano makuru yose. Nongere ndabahe ikaze inshuti bakunze b'ijwi rya Amerika. Muri Amerika naho umuntu umwe niwe amaze kumenyekana ko yahitanywe n'ingwara y'agasama washengeye n'uwo mu burengerazuba bwa leta ya Texas. Abanduye muri iyo leta barenga 200. Ejo ni Mukankusi witavye Imana yaragwariye. Uwo murwayi wapfuye yararwariye mu bitaro. Abaye umuntu wa mbere kuva icyorezo cy'iseru cyadutse mu kwezi gushize. Ibijyanye n'imyaka y'umurwayi wapfuye mu ijoro ryakeye ntibyari bisobanutse. Ibitaro by'abana yararwariyemo mu mujyi wa Lubbock ntibyahise bisubiza ubwo byari bisabwe kugira icyo bivuga. Abarwayi 124 nibo bamaze kugaragaraho iseru muri komini 9 za leta ya Texas, nk'uko ishami ry'ubuvuzi rya leta ryabivuze kuwa kabiri. Hari kandi n'abandi bantu 9 barwaye indwara y'iseru mu burasirazuba bwa leta ya New Mexico. Iseru ni indwara iterwa na virusi ifata mu myanya y'ubuhumekero, ishobora kuba mu mwuka amasaha agera kuri 2. Abantu 9 mu 10 bashobora kwandura iyo virusi igihe bagira aho bahurira nayo, nk'uko ikigo cy'Amerika gishinzwe kurwanya no gukumira indwara kibivuga. Abana benshi bazakira indwara y'iseru nibayirwara, ariko bashobora guhura n'ingorane zikomeye, harimo indwara y'umusonga, ubuhumyi, kubyimba mu bwonko, ndetse bishobora no kubaviramo urupfu. Iki cyorezo kirimo gukwirakwira cyane mu baturage mu gace karimo imijyi mito itandukanye, ariko irimo abantu bahuzwa n'ibintu bitandukanye nk'imirimo, insengero n'amaduka y'ibiribwa hamwe n'ibindi bikorwa bya buri munsi. Ijwi rya Amerika Washington DC, turabandanya n'amakuru tubafitiye mu Kirundi no mu Kinyarwanda. President Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaraye akoranije inama y'abashikiranganje bose. Iyo nama ya mbere akoresheje kuva arahirira manda yiwe yashimikiye hanini mu kugabanya cyane abakozi ba gouvernement yo ku rwego rw'igihugu. Thomas Kamirindi. Gukoresha inama ya mbere nyuma y'ukwezi bitewe n'uko Sena igenda yemerera buhoro buhoro Perezida Trump abo ayisaba gukorana nawe muri guverinoma ye. Mu muhango wo gufungura iyi nama ya mbere, Perezida Trump yari yatumiye n'abanyamakuru, ariko inama nyakuri igiye kwiga gahunda yayo mu mizi abanyamakuru basohotse. Mu ijambo ry'iriburiro, Perezida Trump yavuze muri make ibyo amaze kugeraho mu kwezi amaze ku butegetsi, birimo kugabanya abakozi ba guverinoma n'imari guverinoma ikoresha. Byose binyura ku bajyanama be bari mu rwego rwitwa DOGE yashyizeho. DOGE mu cyongereza bivuze Department of Government Efficiency, ni nko kuvuga urwego rwo kuvugurura imikorere ya guverinoma kugira ngo ibe myiza kurushaho. One of the most important initiatives is DOGE. Umwe mu migambi ikomeye dufite ni DOGE. Tumaze kugabanya imari guverinoma ikoreshaho amadolari, amamiliyari n'amamiliyari. Dushaka kugera ku madolari miliyari 1,000, ni ukuvuga triliyoni. Dushobora kubigeraho. Intego ni ukugabanya ikinyuranyo cyayo guverinoma ikoresha nayo yinjiza. Umujyanama mukuru ukuriye DOGE ni umukire wa mbere ku isi Elon Musk, nawe yari muri iyi nama.
Perezida Trump yamuhaye ijambo kugira ngo asobanurire abaminisitiri be ibyo arimo. Inshingano ya Doge ni ugufasha guverinoma gukemura ikibazo cy'ikinyuranyo kiremereye cyane cy'imari yinjiza n'iyo isohora. Nk'igihugu ntidushobora kwirengera igihombo kingana amadolari tiriyari 2. Dukomeje gutya igihugu cyagwa mu rwobo. Ni ngombwa rwose ko twisubiraho. Mu rwego rwo kugabanya igihombo, guverinoma irimo iragabanya n'abakozi bayo. Byibura ibihumbi 100 bamaze gusezera cyangwa kwirukanwa. Umugambi ni ukubagabanya cyane nanone kurushaho. Ababikurikiranira hafi bavuga ko abakozi ba guverinoma yo ku rwego rw'igihugu bazava ku kazi bashobora kugera ku bihumbi 200. Tukivuga mu vya politike hamwe n'ubutunzi, inama y'abashikiranganje bajeje ubutunzi mu bihugu bikize gusumba ibindi ku isi n'ibiri mu nzira y'iterambere uno musi kwa kane irabandanya kubera muri Afrika y'Epfo. Amerika ntiyayigiyemwo, ariko siyo yonyene yayisivye. Thomas, iyi nama iramara iminsi 2. Uretse abanyamerika, mu bandi banze kuyijyamo harimo n'abashinwa, abayapani, abahinde, abanyakanada n'ab'umuryango w'ubumwe bw'uburayi. Bahagarariwe n'intumwa zo ku zindi nzego zo hasi. Ministre Besant yasobanuye ko atagiyeyo kubera indi mirimo myinshi arimo i Washington. Iyi nama irimo n'abayobozi ba banki nkuru z'ibihugu bya G20, uw'iya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Jerome Powell n'iy'umuryango w'uburayi umutegarugori Christine Lagarde bo bariyo. Ku babikurikiranira hafi, ibi byerekana ko ibihugu 20 bya mbere bikize ku isi bitavuga rumwe ku bibazo bitandukanye, cyane cyane bibiri Perezida Cyril Ramaphosa wa Afrika y'Epfo mu izina ry'ibihugu biri mu nzira y'amajyambere ashyize imbere muri manda ye. Ni ibibazo by'ukuntu ibihugu bikize bikwiye gushora imari mu bikorwa byo kurwanya ihindagurika ry'ibihe, ivugurura ry'imikorere y'ibigo by'imari igushamo ibihugu bikennye kugeza ubu, no kurwanya ubukene muri rusange. Kuri Perezida Ramaphosa bakwiye kwikubita agashyi nk'uko yabivuze mu ijambo rye ryo gufungura iyi nama. Ntabwo twihuta bihagije, ntitwihuta n'ingufu zikwiye kugira ngo dukemure ibibazo byugarije isi. Tugomba gukorera hamwe kurushaho kugira ngo tuzamure imibereho y'abatuye isi, ariko cyane cyane abazadukomokaho mu myaka yose iri imbere. But more importantly, to protect future generations. Ibihugu 20 bya mbere bikize cyane ku isi byihariye ubukungu ku rugero rwa 85% na 75% by'ubucuruzi n'ubuhahirane rusange by'isi yose. Perezida Ramaphosa azayobora G20 muri uyu mwaka wose w'ibihumbi 2025. Ijwi rya Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Amakuru yose agezeho ijya nino ku isi muje kumva n'ayandi mushobora kongera kuyasanga kuri wezi 3 akaburungu radio yacu VOA akaburungu.com, adresse ya YouTube yacu, Instagram, Facebook na X ni VOA radio yacu. Mu kanya ni mu karere k'ibiyaga binini vya Afrika. Ayo mu karere k'ibiyaga binini vya Afrika turayahera mu migenderanire y'ibihugu hamwe n'umutekano. Ubwongereza busaba u Rwanda gukura ingabo zarwo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi vyihuse, bitagenze uko bukavuga ko buzoca bufatira ibihano ico gihugu. Ubwongereza bwasavye kandi ko intambara ica ihagarara mu buseruko bwa Kongo. Ku ruhande rwayo, leta y'u Rwanda ivuga ko ibabajwe n'ico yise uguhengama k'Ubwongereza, ivuga ko buhengamiye ku ruhande rwa Kongo. Umushikiranganje ajeje imigenderanire y'u Rwanda n'ayandi makungu Olivier Jean Patrick Nduhungirehe ari Geneve mu Suisse mu nama ya komisiyo ya ONU ijeje uburenganzira bwa muntu yavuganye na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana i Londres mu Bwongereza. Nk'uko twabitangaje ejo mu itangazo twashyize ahagaragara, iki cyemezo twacyakiriye uko kiri kandi tukaba dusanga kitazafasha mu kugarura amahoro iburasirazuba bwa Kongo, ndetse kitazanafasha guverinoma ya Kongo. Ahubwo icyo cyemezo kigaragaza nuko
leta y'Ubwongereza yafashe uruhande ikaba ishyigikiye guverinoma ya Kongo, kandi guverinoma ya Kongo hari ibintu byinshi igomba kubazwa kuri iyi ntambara. Bikaba rero bibabaje ko igihugu nk'Ubwongereza aho kugira ngo gitange umusanzu mu kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo nk'uko birimo bikorwa n'imiryango y'akarere ko muri Afurika, ahubwo yahisemo gufata uruhande no gufata icyemezo ahubwo cyazadindiza ibi biganiro turimo. Biriya byemezo byafashwe n'Ubwongereza, byafashwe Ubwongereza buvuga yuko bibaye mu gihe hagitegerejwe ko ibyo bwasabye bishyirwa mu bikorwa. Mwebwe u Rwanda mwiteguye gusubiza ibyo mwasabwe? Mbere na mbere ntabwo ari Ubwongereza bugira icyo busaba, ahubwo hari ibiganiro biri muri aka karere ko kugarura amahoro iburasirazuba bwa Kongo mu rwego rwa umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ndetse n'umuryango wa SADC. Ubwongereza ni igihugu cy'i Burayi, dufitanye ubutwererane, ariko ntabwo ari Ubwongereza bugira icyo busaba mu kugarura amahoro iburasirazuba bwa Kongo, ahubwo icyo tubusaba ni ugushyigikira ibiganiro byo mu karere. Tukaba rero tubona ko biriya byo guhana biriya bihano Ubwongereza bufata bitagamije kugarura amahoro mu karere, ahubwo bigamije kudindiza ibiganiro turimo. Mbere y'Ubwongereza habanje Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hakurikiraho umuryango umwe bw'Uburayi, Ubwongereza bukurikiyeho. Ibyo bihano iyo bije byikurikiranya gutyo, mwebwe nk'igihugu mushyira imbere nk'uko mubivuga umutekano wanyu, mwadohora mute kugira ngo ibyo bihano kenshi na kenshi usanga byibasira abaturage bishobore gukurwaho? Ntabwo u Rwanda rushobora kudohora ku mutekano w'igihugu n'umutekano w'abanyagihugu. Nk'uko nabivuze, dufite ikibazo cy'umutekano ku mupaka, umutekano wugarijwe n'izi ngabo za Kongo zifatanyije n'ingabo z'amahanga z'Abarundi, ingabo za SAMIDRC ndetse abacanshuro b'abanyaburayi nubwo bagabanutse, umutwe w'abajenosideri FDLR n'indi mitwe y'abazarendo. Kandi ibyo ngibyo bikaba binakurikira imvugo yo guhirika ubutegetsi bwo mu Rwanda yavuzwe na Perezida Tshisekedi inshuro nyinshi. Rero ibyo ngibyo bituraje inshinga kurengera umutekano w'igihugu no kurengera umutekano w'abanyagihugu. Ibyo ngibyo ntabwo tushobora kubishyira mu kaga ngo kubera imfashanyo z'amahanga cyangwa se isura u Rwanda rufite mu mahanga. Twebwe umutekano w'abanyagihugu nitwe tuzawurengera, ndetse n'uko mu gihugu 1994 amahanga ntaho yari ari mu gukiza Abanyarwanda, n'Abanyarwanda ubwabo barengeye Abanyarwanda bagakarika jenoside yakorewe Abatutsi. Ubwongereza buravuga yuko bwumva neza yuko mushobora kuba mufite impungenge zishingiye ku mutekano wanyu, ndavuga umutekano w'u Rwanda, ariko bukavuga yuko budashobora kwihanganira ko ibyo mwabigira urwitwazo kugira ngo muvogere ibihugu muturanye, ubusugire bw'ibihugu muturanye ntibwubahirizwe. Ibyo byo mubivugaho iki? Kuva mu mwaka wa 2018 ngira ngo hamaze kuba ibitero bigera nko kuri 20, byaba ibitero cyangwa se kurasa ku butaka bw'u Rwanda. Ejobundi ku itariki ya 23 z'ukwa mbere hari ibisasu byarashwe ku mazu arenga 200 y'Abanyarwanda mu karere ka Rubavu, hapfa abantu 16, hakomereka abandi 177. Ubusugire bw'igihugu ntabwo ari concept yakorewe Kongo gusa, yakorewe n'ibihugu byose harimo u Rwanda. Rero ntabwo dushobora kumva yuko amahanga avuga ubusugire bw'igihugu cya Kongo yibagirwa ubusugire bw'u Rwanda. Rero ibi ngibi nibyo turengera kandi tuzakomeza kurengera. Ijwi ry'Amerika tukivuga ku bibazo by'umutekano mu karere, mu gisagara ca Goma no muri territoire ya Nyiragongo nta muntu asigaye mu ikambi zari zisanzwe zicumbikiye abakuwe mu vyabo n'intambara. Mu ikambi zari nini kurusha izindi nka Rusayo, Ijwi ry'Amerika ryagendeye, abari bayirimwo bose barahavuye basubira iwabo, ariko hariho abandi bataratahuka bavuga ko bataratendekanirwa n'ubwo ari bake. Jimmy Shukrani bakomera yabiteguye. Inkambi ya Rusayo ni imwe mu zahoze ari nini zo muri teritwari ya Nyiragongo mu burasirazuba bwa Kongo.
yari icumbikiye abakuwe mu byabo barenga 100,000 bari barahunze intambara baturutse muri teritwari za Masisi, Rucuru no mu gice kimwe cya Walikale. Ukigeraho iyi nkambi yabarizwaga muri lokalite ya Karambi ntabwo ushobora kubona ihema cyangwa inzu yari ituwemo. Mbese ku muntu utahazi biragoye ko yamenya nimba aha hantu harigeze guturwa n'ibihumbi by'abantu kandi begeranye. Amasashe menshi n'ibishwangi by'imyenda n'amahema anyanyagiye hirya no hino nibyo bigaragarira amaso gusa. Abari barakuwe mu byabo bari bacumbikiwe muri iyi nkambi basubiye mu bice baturutsemo bitewe n'uko ubu havuga umutekano nyuma yo kwigarurirwa n'abarwanyi b'umutwe wa M23 bamaze iminsi bayobora ibice byinshi bigize intara ya Kivu ya ruguru. Mu nzira werekeza muri aka gace kahoze kabarizwa mu iyi nkambi ubona ko urujya n'uruza rwagabanutse cyane ku buryo kubona moto guherekeza bitoroshye. Tukihagera twahasanze abaturage barimo gusana amazu yabo, bamwe barimo kubaka, abandi basana ibibanza byabo mbere yuko bahubaka. Bwana Tuombe Binamungu ni umuturage dusanze arimo kurundarunda amabuye mu kibanza cye, avuga ko cyari gituwemo n'impunzi. Yabwiye Ijwi rya Amerika ko kuva aho izi impunzi zisubiriye iwabo ubuzima ku baturage bakavukira ahangaha butangiye kugorana. Maisha baada wakimbizi kuondoka hapa, si watu wa huku tunateseka sana. Kuva aho impunzi ziviriye ahangaha ubuzima ntabwo bumeze neza. Ubwo izi nkambi zari ahangaha amashyirahamwe mpuzamahanga yageraga aha bakaduha amazi bakatwubakira n'ibikorwa remezo. Icyo gihe yemwe n'akazi karabonekaga, ariko ubu ngubu ntabwo bicyoroshye nk'uko byari bimeze. Yego hari icyahindutse mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko ntabwo akazi kakiboneka. Impunzi zikiri ahangaha wacuruzaga ibintu bikagenda kandi bikagurwa cyane. Ibintu ubu ngubu bidashoboka na gato. Kugira ubuzima bube bwiza ni uko ibindi bice kirimo umutekano muke warangira ibintu bigasubira mu buryo. Ku rundi ruhande bamwe mu baturage ba hano muri grupe ya Rusayo bavuga ko ubwiyongere bw'inkambi z'impunzi bwari bwarateye izamuka ry'ibiciro by'ibiribwa ku isoko ndetse n'umutekano muke muri teritwari ya Nyiragongo, cyane cyane mu nkengero z'inkambi. Amani Jonas ni umwe muri bo. Hapa hali iko bie sagiza iko tu bie paske sie tulikuwa tunaishi jua kupata ka kiazi. Ubu dushobora kuvuga ko ubuzima ahangaha bumeze neza nubwo atari cyane, kuko ubwo inkambi zari ziri ahangaha twari twugarijwe n'umutekano muke ndetse n'ibeyi ry'ibiribwa ryarazamutse cyane kubera ko impunzi zaguraga cyane ndetse zikanagurisha ibyo zahembwe. Ubu ngubu ahangaha nta masasu tucyumva kuko amabandi yose yarazaga akihisha mu nkambi, nubwo abantu bamwe batabibonaga. Ubona ko aho impunzi zigendeye ubuzima bwacu bwahindutse nubwo hakiri imbogamizi. Ubu navuga ko kuri twebwe akazi karimo kugenda neza nubwo atari cyane. Kazi naendeka mzuri paske tu unapata kwetu ka kisorori, mimi haiko kawaida. Nubwo impunzi nyinshi zasubiye iwabo, hari undi mubare w'abaturage bari basanzwe babarizwa mu nkambi zitandukanye zo mu mujyi wa Goma na teritwari ya Nyiragongo bahitamo kwishyira hamwe bubaka inkambi ntoya mu gipangu kiri hafi n'ahahoze inkambi ya Rusayo. Umuyobozi wabo yatubwiye ko aha hari imiryango igera kuri 82. Bavuga ko impamvu batarimo gutaha ari ukubera mu bice baturukamo havugwamo imirwano. Aba banyekongo bavuga ko kugeza ubu nabo badashimishwa no kuba abandi barabashije gutaha bo bagasigara mu nkambi. Bavuga ko babayeho nabi. Ifamiye Dakey n'umuntu wadutijeho baturi bitewe nuko inkambi zasambutse, twewe tubura aho twaje. Niyo mpamvu ntasubirayo bitewe nuko hari imirwano, nta mutekano guhari. Ingambi twari turimo zagize gusenya, natwe niko gukora aho twaje. Barasaba ubuyobozi bwa M23 buyoboye intara kubafasha gusubira iwabo. Twasaba ubuyobozi buriho ngo turebe ko uturere twiwacu twafungurikana neza, mbese bakatubohoza nk'uko babohoje ahandi, tukumva yuko hagize umutekano natwe tukabona tugataha. Kugeza ubwo twateguragiye inkuru twari tutarabasha kubona ubuyobozi bwa M23 ngo twumve icyo buvuga kuri ubu busabe bw'izi impunzi. Bwana Oscar Balinda, umuvugizi wa M23, yatubwiye ko aza kutuvugisha ahugutse. Kuva umutwe wa M23 wafata umujyi wa Goma n'ibindi bice byinshi bya teritwari za Masisi na Rucuru, wakomeje guhamagarira abaturage bari mu nkambi z'impunzi gutaha bagasubira iwabo. Kuwa kabiri w'iki cyumweru umuyobozi w'intara washyizweho na M23 Bwana Bahati Musanga Erasto hamwe nabo bafatanyije kuyobora yerekeje mu mujyi muto wa Sake muri teritwari ya Masisi mu rwego rwo kureba uko abatashye babayeho. Mu
butumwa bwe uyu muyobozi yumvikanishije ko M23 idateze kuva mu bice yafashe, ahubwo ko izakomeza kurindira umutekano abasivile bari aho imaze kwigarurira n'aho itarabasha kugera. Ubusanzwe mu mujyi wa Goma habarizwagamo inkambi 3 nini arizo Bulengo, Kimashini na Witieme Sepake zabarizwaga muri quartier ya Lac Vert muri komine ya Goma, ndetse n'inkambi ya DGDA yabarizwaga muri quartier ya Mugunga, komine ya Karisimbi. Jimmy Shukrani Bakomera, Ijwi rya Amerika, Igoma. Ijwi rya Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Tusubire tugaruke gato ku vy'inama y'abashikiranganji bajejwe ikigega n'abayobozi b'amabanki makuru y'umurwi wa G20 urikiyemwo ibihugu biteye imbere gusumba ibindi n'ibiriko biratera imbere mu vy'ubutunzi bakoraniye muri Afrika y'Epfo. Co kimwe rero no mu nama y'abashikiranganji bajeje imigenderanire b'uwo murwi yabaye mu ndwi heze, Amerika ntiyaserukiwe ku rwego rwo hejuru muri izo nama zibiri. Mugenzi wacu Fidel Niyongabo yavuganye na Onesor Minani akurikiranira na hafi politiki n'ubutunzi cane cane ku mugabane wa Afrika. Minani ari Durban muri Afrika y'Epfo, atangura avuga uko abona abanyafrika muri ico gihugu bariko barakurikirana iyo nama y'abashikiranganji bajejwe ibigega b'umurwi wa G20. Muri make mu gihugu ca Afrika y'Epfo aho inama iriko irabera nk'uko yatanguye ku ndwi iheze, abanyagihugu baho barayikurikirana bongera bavuga ku bijanye hagati y'imigenderanire ya Afrika y'Epfo na Amerika, na cane cane bivanye yuko inzego zapfuza guserukira leta zunze ubumwe za Amerika zitashoboye gushika muri iyo nama. Ubu igice kigira kabiri hakaba bubaye bugira kabiri leta zunze ubumwe za Amerika zidashoboye kwitabira iyo nama. Rero uri kurumviriza urumva abanyagihugu bavuga yuko hariho ikintu kitagenda neza hagati y'ivyo bihugu bibiri, bakanasaba yuko leta yogerageza gukoresha inzira za diplomasi na cane cane ubuserukizi bwa Afrika y'Epfo muri leta zunze ubumwe za Amerika hamwe n'umushikiranganzi w'imigenderanire n'ibindi bihugu. Kuba igihugu ca Afrika y'Epfo nico kiyoboye umugwi G20 muri uyu mwaka wa 2025, mwariko muravuga ko imigenderanire itameze neza hagati ya Amerika na Afrika y'Epfo. Ibibazo ashaka gushira imbere ni ibibazo biri ku nyungu z'ibihugu bikenye biri mu nzira y'amajambere, nk'ivyerekeye gushiraho imitahe, ibihugu bitunze gushira imitahe muri ivyo bihugu, kugwanya ihindagurika ry'ibihe hamwe no kworohereza amadeni y'ibihugu bikenye. Kuba Amerika ititavye ku rwego rwo hejuru iyo nama, kandi tuzi ko ari igihugu c'igihangange gifise igihagararo gikomeye cyane n'uruhara mu nzego zitanga amafaranga nka banki y'isi yose n'ikigega mpuzamakungu c'amafaranga FMI, murabona hari ikintu kizova muri iyo nama Amerika itarungitse ubuserukizi bwo hejuru? Ego cyane, harashobora kuvamo ikintu gikomeye kuko uwumvirije ingene abaserukira imigambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi muri Afrika y'Epfo hamwe n'ayandi masosiyete sivile mu gihugu ca Afrika y'Epfo, uriko wumviriza ibyo bashikiriza ku ruhande rwabo, baravuga ati ubu koba ari akaryo gasasa bivanye n'ingingo zimwe zimwe zagiye zifatwa na leta zunze ubumwe za Amerika cyane cyane ku gihugu ca Afrika y'Epfo hamwe n'ibindi bihugu mu kugabanya imfashanyo canke mu kuduza amatag. Baca bavuga yuko Afrika usanzwe ari umugabane wifise kandi ufite ubutunzi, ufite n'abantu baciye ubwenge, ariko bakavuga ati yuko yari ikwiye kuba abantu Afrika ikikangura ubu bagatangura gukoresha ubutunzi bafite hama bakagwanya igiturire, no kuvuga ruswa, kugira ngo Afrika ibungabunge ubutunzi bwanyu ibashe kwikemurira ibibazo bijanye n'ubutunzi batarinze kwizera inzi. Bibonekana yuko bivanye n'ukuntu leta zunze ubumwe za Amerika zafashe ingingo ku bijanye na Afrika na cane cane na Afrika y'Epfo, bibonekana yuko Afrika abasaba yuko zohindura ingendo na cane cane mu by'ubutunzi ni mu by'intwaro no mu kurwanya igiturire, kugira ngo Afrika ibashe kwisuganya mu bintu byinshi ikeneye. Ndabashimiye, murakoze. Murakoze kandi murakoze kutwakura. Ijwi rya Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Nshuti bakunzi bacu, amakuru ya mbere yacu ya kino gitondo ni ngaha aciye agarukira. Kuri mikro mari kumwe na Diane Ninahazwe, Edirwe Mera duhagarikiye, Nadia Taha yari muhinga bw'ivyuma. Ekipe ya kino gitondo rero yose twashimire ko mari muduteza abiri. Ku izina rya bagenzi bacu duce tubakengurukira, tubifuriza kubandanya mumererwa neza mu vyo murimo vyose. Ahanje turongera mu bindi biganiro ngiye kubategurira.
ijwi ry'amerika washington dc mu kirundi no mu kinyarwanda. igisata c'amagara y'abantu ubu naho ishami rya onu ryita amagara y'abantu ku isi OMS mu mpfunyapfunyo rivuga ko mu 2050 abantu bazoba barwaye umugongo ku isi yose bazoba bagera ku miliyoni 843 mu gihe mu 2020 bari miliyoni 619. ariko ubundi umugongo uterwa n'iki uravugurwa kira? Mu kiganiro mugenzi wacu Ejo ni Mukankusi yagiranye na muganga Deo Ndayishimiye yazobereye mu buvuzi bw'ubugororangingo mu Burundi, aratangura dusigurira iyo igihimba c'umugongo kiva niyo kigera. Ubwa mbere umugongo benshi bumva ahantu bita mu kiyunguyungu, ni mu mvugo yo mu Kirundi. Ni umugongo uri haruguru y'igisusu, hama ugaheza ugahura n'igice c'umugongo gifashe utugufa tw'imbavu, aho benshi bavuga bati ni umugongo haruguru, hama hakabaho n'umugongo wo kw'izosi. Mu majambo make nobanza kugezanira kuko umugongo n'imvugo abantu bose bumva bavuga ati ndagwara umugongo, ni ikintu kiriho kw'isi nzima. Turazi ko umugongo ari indwara ya mbere ibabaje gusumba izindi. None rero ni izihe ndwara zifata umugongo muri make? Mpereye aho nagira mbanze ngaruke ku ijambo ko ku isi haherutse kuboneka ko umugongo ari imyanduruko ya mbere yo gusiba ku kazi kw'abantu benshi ku isi nzima, bakerekana ko n'ibice 80% kw'abo bantu bishika rimwe mu buzima akagwara umugongo, kandi ku bice birenga 80% by'amafaranga umuntu ashira mu byo kwivuza mu mamituweli yose yo ku isi aherera ku ndwara y'umugongo. Rero mu bintu bitera umugongo nyezina hariho akazi dukora, hariho kuba umuntu aguma ahagaze umwanya munininya, hariho kwicara umwanya munininya gusumba ugasanga akazi kiwe aguma yicaye kuva mu gitondo gushika ku mugoroba, hariho kuguma umuntu aterura ibintu biremereye ari iby'amanika hejuru ari iby'amanura, hari umugongo uhagaze kuba umuntu ateze gukora mu kazi yunamye, hariho no kuba umuntu ashobora kuguma ahagaze iminota irenga 30 canke akaguma yicaye mu mwanya munini, canke gukoresha ibintu bituma bigenda biravibra, ico no kwita vibration, kabajya batsindagira ibarabara, abagira ucaye kwicara nabi mu modoka, mu kazi, ku ntebe ugasanga intebe imeze nabi, imatera umuntu aryamako, akazi dukora. Mu majambo make ibitera umugongo ni byinshi. Mugabo ngarukirije ngaho nuko mbanza kuvuga ko umugongo naho uri mu migwi ibiri. Hariho umugongo ufise inyanduruko ku indwara yinyegeje inyuma, gushuha, kugira indwara y'amasigo, kugira indwara ihagaze kuri infection urinaire bitandukanye, kugira indwara izwe nk'ubwihute canke tumeur yo biri mu buti bw'umugongo. Umuntu ashobora kuba yatemvye, ashobora kuba yahengamye uruti rw'umugongo kubera kwicara nawe umwanya muremure n'ibindi nk'ivyo. Iyo bifata igice gito ni ku bice 5 kuri 10%. Ariko ahandi umugongo urenze ibice 80%, ni umugongo ufata abantu bose kuva ku myaka 20 gushika kuduga. Uwo mugongo usanga ibipimo byose aho bwa ko ari normal. Nico ituma no vuga ko ari umugongo ari indwara ikomeye cyane, mugabo ibiwutera navyo ni byinshi cyane. Murakoze. Mwari muvuze ko umugongo ushobora gufata abantu bose, baba abatoya kuva ku myaka 20 ukazamura, ariko abantu bakuru bakunze gutaka umugongo, byaba biterwa n'iki? Kenshi mubuti abantu bakuru baraba bakarirwa n'umugongo gusumba ibindi. Hariho icyo twita arthrose, ni nk'ubusaza bw'utugufa twita utuvertebre. Muri utwo tuvertebre rero haba hasanzwemwo akantu kameze nka disque, kugira umuntu inzu mu kuyubaka haba harimo hagati na hagati akatafari n'agasima. Ako kantu rero kameze nk'impeta niko twita disque. Rero hagati na hagati haragabanuka, ico twokwita arthrose, cakagufa hakava mu kibanza kakamera hagasohoka hanze. Rero uko imyaka igenda ibisanya usanga ko umuntu ageze mu zabukuru inguvu ziba zaramaze gutangwa kugabanuka, akazi yakoze umwanya munini bigatuma ababara, hama imitsi igatakaza inguvu nk'uko byategerezwa, hama hakazamo n'izindi ndwara nka nerve sciatique n'izindi ndwara ziba zinyegeje inyuma, ibyo twita scoliose cyangwa guhengama k'uruti rw'umugongo. Abantu bakuze rero benshi barakarirwa n'indwara y'umugongo kubera imyaka no kubera akazi bakoze no kubera uko gusaza kutugufa tumwe tw'uruti rw'umugongo.
ijwi rya Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Nshuti bakunzi bacu, amakuru ya mbere yacu ya kino gitondo ni ngaha aciye agarukira. Kuri mikro mari kumwe na Diane Ninahazwe, Edirwe Mera duhagarikiye, Nadia Taha yari muhinga bw'ivyuma. Ekipe ya kino gitondo rero yose tubashimire ko mari muduteza abiri. Ku izina rya bagenzi bacu duce tubakengurukira, tubifuriza kubandanya mumererwa neza mu vyo murimo vyose. Ahanje turongera mu bindi biganiro ngiye kubategurira.